Follow Erris agus brigade fáilte go Geantraí. Tá muid teach chugaí in nocht ón Trá Bhuí in Dú Thuama an seo i Geantraí a gunda bhuí. The hennis Stephen sin drasríilna a cricl le the Dairy Maid. Is mi sé Fiachna Ó Mongáin agus tá áthas mór ar an bheithe mháile go thuis féin i meas clán córsna agus cáirde mór ceol. Is omí ihe iontach a bhí agan sa teach seo thar na bhliaine agus tá cinse Co.Mayo ihe seo eolaí. Inis, carigi fear queen fáilte raibh trór ceoltarí cumasach as béleasa in iarthar chunda bhuí. Stephen Doherty ar flute, David Doocey ar fiddle, Barcha tá na bháil an grúpa ceol grada, agus ag búla lo tá Patrick Doocey ar an guitar. Ba dras part agin wehu ag tusnú le the Hag's Purse.
An ceolan sin ó Stephen, David agus Patrick. Leanna midgerai an orsha le ceol a vidjog ó Angela Dean, ceoltóir agus múnteoir ceol an Seán na Thuama, le tionlacan an bowran ó na Drifór Caroline agus guitar ó Jackie Wynne. Tá sói siad leis a riil Kiss the Maid Behind the Barrel. Big